ma? Tribal kachingrum ta the nang ma? Rong asar amei pangtang nang ma? Tribal kachingrum pathe nang ma? Rong asar kachesong pachun nang ma? To. Arni Doctor Alangso along Karbi Rong Asar Amei pen pachun pon. Ningkan throksi tangte ningkan kep anang bong non vangbom Traditional Village Development Council nangkachesong. Pini isi sichun nangthe pu chehok ponsi. Atangte CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame laso aputhak aning samjin pen Karbi akhei aphan mo mo ta kachingthur avarsai kipi pon atangte Karbi Anglong tribal aso atum aphan mo mo ta kachingthur biarje jakong alangli sopet matha ponsi ilitum aphan damtang no October itum aphan nangphasi itum kehang pen sorkar atangte Autonomous Council kachidon alamthe dam chipachoisi chikhoisi pini itum tongsekot pen sitame tarik 20 Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan karcho arni pusi ilitum ning kangsam pen Karbi Anglong tokonu ido rong asar atangte Traditional Village Development Council aning kehang pen kechunlo pu aning cheparongsi kehai CEM akehai aphan pini karchoji pusi nelitum pini dak Taralangso along nai jipha ponlo lapen ke nelitum malomso pen do tangte alangli Tuliram sir akehai nanglepo pusi nelitum kadokave Karbi rong asar penang lo tribal unity akhei barim akhei kaprek kado pini dak nangchetongdun alangtum aphan sitame karchoji avarsai ponji lasi pini isi Karbi Anglong angbong isi pu kimo arni manpo pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen sitame ning chethe pen lapen itum pini kehot pon matang ke laso karcho amei dak sonsi ponlo lapen ke pini arni alangtum aphan hirjoni pen ning kangsam pen archo ponpo. Itum ke Doctor Tuliram Ronghang CEM lapen itum Karbi Recho non het kejong kebat Longsing Ronghang kehai lapen Autonomous Council OSD la, Sir Elwin Teron lapen 24 plus kecheng pen tame nangdunde Chief Convener lo Tom Terang alanglitum aphan pini ke si hirjoni matang ke itum ning kangsam pen alanglitum aphan archo pon. Mane nangtum kemang ason kepleng dolo koson? Itum pen Traditional Village Development Council abang ke kechunlo. Itum kemang ateng pen laso ahok abang ke lam kachidon lam lasi alangtum laso kepachunji laso ateng si klempo ko lam don. Ai pen kapatirpi pon East lapen West a-Karbi rong asar do-an, atok ano rong asar do-an ta nelitum pini chelangpet pen nelitum labangso Taralangso along pini CEM akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum kachoro pajirji pusi nelitum labangso suri suri arong asar pini labangso amei along nelitum chetonglo. Lapen pini nelitum labangso amei CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan karcho nangkok alamthe ke lapu helo, nelitum Karbi rong asar amei atum ningkan phot throk pen nelitum kachesong Traditional Village Court lapen Traditional Village Development Council laso arni ahormu nelitum aphan nangpachunpidet apotsi pini arni ke nelitum alangli CEM akehai Tuliram Ronghang aphan suri suri akardom nelitum rong asar atum pajirlo. Lapen non kevangji abang ke nelitum Karbi rong asar amei aphan Traditional Village Council lapen Traditional Village Court la hini ta nelitum aphan nangpachunpi pame pen nelitum rong asar atum che-otlongpo pusi pini arni nelitum ning arong chipilo. ning kangsam akardom pajir-iklo. Lasi choningri lethotlo, ser akorte, rup akorte, basapi atum do-an, nanglitum mei athengno an kevangpetji aphansi choningri thu lethotlo. Karkli aphan choningrilo. Adunthu ilitum. Karkli aphan choningri-iklo. Alanglitum chome phangme kerap lason ta ilitum along ser korte rup korte atum do-olo. Lasi ilitum alanglitum aphan chome phangme keperapdunji aphan ilitum arnam ahirjume lapen ilitum rong asar atum akemang ansose ekepachunji lapen ekepangtang ponji aphan alanglitum aphan minute isivet sita ilitum ahirjume chohang pon senang lasi. Ahok lo. Nanglitum vangbom vangbom penan chesonglo, ningkan throk throksi chesonglo. Je isi abangke Karbi atum ta emethang habe haren pen chenglok, pinpomar pen chenglok, Karbi Recho pen chenglok, rong asar pen chenglok, itum bisar kidar do. Lasi village court nangji. Lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along tame ilitum aphan nangkipi. 1952 ilitum longlo United Mikir Hills and North Cachar District, Karbi Anglong lapen Dima Hasao, NC Hill, long rapet pen, halaso ahut pen ilitum aphan je customary court, je ilitum nai methang solajong bisar kidar labang ilitum un, bisar kidar ilitum un pu abangke lake ilitum aphan Sixth Schedule district kelong pensi ilitum aphan ke nangbiponkoklo pu mahet neli bidisar Elwin Teron mata baita klarsa pen thanlo. Laso aron abangke neli ta penan chini. Langdamlo lapen munthilo. Meghalaya ke non an tame hadak ke judicial court, lapen ke session court, lapen ke High Court, Supreme Court damde ako village court si bisar kidar dovekji lapen hadak ke chipi, hadak jongsi chipijut-un-elo pulote la-ansi judicial court, High Court, Supreme Court ta dam unji. Nangtum aphan laso kabisarji, mane ke kursinem, hala kursinem, laso itum Karbi atum ke kurhian ke, ijang atum te ijang angbong ke chepangri chepangdon longle, lijang atum pulote lijang iyan chepang, krungjang atum tame krungjang det, laso kurhian ke chepangri mure Karbi kurpho pulo ke. Lijang, krungjang, honjang, hanjang. Lasi laso kurhian ke ilitum abangke chepangri chepangdon longle. Halaso bisar kidar abangke nangtum rong asar atum, laso a-power to nangtum. Halaso power abangke anadin ta klemkledetlo. Non neli bidisar lo Elwin Teron akehai pen ilitum chingvailo, lapen ke rong asar aphan laso bisar kidar abangke arpu pibonvek nangji lapen village court labangke pachunvek nangji laso asai angdeng abangke pusi neli othip pensi pini abangke ilitum governor pen tame isi esen longlo. Laso ateng pensi nangtum aphan non laso Longpli constituency, non mahada thanlo, dak Longpli constituency along abangke, non ta ladak abangke cheron rela. Doctor Tuliram Ronghang long live. Doctor Tuliram Ronghang long live. Doctor Tuliram Ronghang long live. To, pini karsu. Karbi Recho aphan pangtang nang ma? Pinpomar aphan pangtang nang ma? Karbi Rong Asar Amei aphan pangtang nang ma? Basapi Amei aphan pangtang nang ma? To, anda choklo. Rong Asar Amei atum neliphan nangkarcho, laso amei si kebi, lasi kaprek asai angdeng kali, lapen nangkedun lo, athe alanglitum aphan customary court nangji pu, alangtum ningkan si, pini kali ningkan thom. Customary court abang ilitum Sixth Schedule ilitum lo, laso. Lasi, laso ateng, lasi ilitum entry chethanlo, lapen laso ateng, lasi notification pilo, alu ta mane thailo, lapen training ta thailo, judicial court aphan hangsi, lapen ke Guwahati High Court, Supreme Court, High Court, a-lawyer atum a-court along keklem, a-lawyer atum hangsi, advocate atum hangsi, training pipisi along along along. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council, laisi asai angdeng lo, pini abangke Traditional Village Development Council, rong asor kemang, lasonsi nangji pulo Traditional Village Development Council, lasi rong asar ateng, nelitum chingvai chingsai pensi, laso kapachun ponji asai angdeng pensi nelitum non klem pon bomlo. La Traditional Village Development Council jongsi dolo pulote, lake central government pen direct funding ke, hala Traditional Village Development Council alongsi tangka poisa abangke nangji. Lahini asai angdeng alangtum aphan pini. Lapen ke kaprek kaprek asai angdeng ado la aphansi. Nang ma? Tribal kachingrum pathe nang ma? Rong asar amei pangtang nang ma? Tribal kachingrum pathe nang ma? Rong asar kachesong pachun nang ma? To. Dr. Tuliram Ronghang aphan dak rong asar amei pen mate Dilip Nihang, kachingrum pen alangphan kan pongkok sukimang mate kehang on sing kehang alang asai lo churu lo sinang kerang itu mata mani chonai dak si pulote dak bang rong asar lalu kipi bang ke dak ke rong asar ya tum ke ho lo tum rani ke rong asar si lo dak bang rong asar big ning tum rani big ning cho hin bang Tum ke chetong long ke, si pen ke ning arong meme alam. Lapen ke la kachesong pensi kelong. Chesongse puson ne ko-an lo ne aningkan pen kachesong ajoine si non an pan angdeng pusitame nangkele lo lasi. Kadokave rong asar pen chenglo kadokave la cherap chitu atum arjap dun thip, arjap thip ajoine si pini pan angdeng kele lo lapen ke isi alam ke pudam elo pulote ke non dobom council along pusitame Panchayati Raj system abang si ka-implement ji, VDC si ka-implement ji aphansi bor-i ponbom sitame laso angbong pen pusitame rat thurpak akachesong ajoine pini laso angdeng an nanglelo lapen ke isi pen abang ke government, council atum ta asai jokje pen la klem nangkok lapen ke klemdet ajoine pen si pini arni abang ke laso amei abang dopon lasi neli pudamji abang ke la TVDC full fledged implement metik abang ke lake complete kalilang ko diyo. Traditional Village Development Council ta traditional system full fledged kalilang lake. Non abang ke interim aphan an cholang lasi full fledged aphan pachini along abang ke kadokave ta non kevangjilang ahut pusitame pan sisi kacherap kacheto lapen halaso kachesong along nangbar dun nangji pusi nangji.